Framan af. Hér tekur Sigur Jón Kristjánsson hornspyrnu fyrir Breiðablik. Það hörku skalli að marki eigamanna. Þeir ná að bæja hættuna frá á síðustu stundu. Það sér náðingi boltanum og eigamenn náðu að hreinsa frá. Kannski voru eigamenn taugaslappir í þessum leik enda mikið húfi en þeir fóru að sækja í sig veðrið. Þeir eru að leiða á leikinn og hér eru þeir í sókn, Hlynur Stefánsson og gott skot að marki Breiðabliks en Guðmundur markvörður á réttum stað og bjargar vel. Staðan er nú 0 og 27 mínútur liðnar af fyrri hálfleik. Og Breiðabliksmenn komnir í sókn og Sigurjón Kristjánsson fær hér boltan og skorar með frumu skoti. Glæsilegt mark hjá Sigurjóni Kristjánssyni. Blika og Breiðablik hefur þá nóg forustu 0-1. Sjáum þetta hér aftur. Það fær hér sendingu og er eldsnöggur að færa sér hana í nýtt. Og á gott skot aðeins 25 metra færi. Hörku skot í bláhornið hjá IBVF. IBVF 0, Breiðablik 1. Og hér snúa Blikar vörnum sók, löng sending fram, Aðalsteinn markvörður kemur út í markinu, missir boltan og Sigurður Grétarsson kominn eins og skot að honum, með skot í eitt markið en Þórður Hallgrímsson fyrirlið í BVF á réttum tíma. Hann rétt náði að pota boltanum af marklínunni á síðustu stundu. Þarna skall hörðu svo sannarlega nær að hælum við mark eyjamanna. Það voru Blikar sem áttu betri mark tækjafæri lengi í þessum leik. En þeir skoraði eins eitt mark í fyrir hálfleik, staðan 1-0 fyrir Blika í hálfleik. Nú Steve Fried, þjálfari Vestmanninga, skipta markvörð í þessum leik. Páll Pálmason, gamla kempan, er nú kominn í mark eyjamanna. En síðara hálfleikur hafinn og það er hart barist, enda mikið í húfi. Steve Fried hefur sennilega lesið vel yfir sínum mönnum í hálfleik en það dugði ekki til þegar Sigurjón Kristjánsson komst einn inn fyrir vörnu eyjamanna þegar 15 mínútur voru liðnar í síðri hálfleik og hann skoraði hér annað mark Breiðabliks 0-2. Það er aðeins 30 mínútur til leiksloka. Vestmanningar eru 30 mínútur frá falli í aðra deild 0-2. En nú fóru Vestmanningar að taka við sér og hér eru þeir komnir í sókn. Tómas Pálsson sendir inn að markinu, Guðmundur markvörður Breiðabliks tekur boltan en hann tekur og mörg skref með boltan og forvörður Björnsson dómari og dæmir óbeina aukaspyrnu rétt utan markteigs Breiðabliks óbein aukaspyrna sem merkir það að eyjamenn geta ekki skorað beint úr henni. Hnötturinn verður að snerta annan leikmann eftir aukaspyrnu tekin til að þess að hann sé kominn í leik. En þetta er hættulegur staður. 25 mínútur enn eftir að leiknum og Blikar stilla upp varnarvegg sínum. Þeir verða að vera 9 metra frá boltanum eða inn á markteig eða inn á marklínum. Og þá er allt tilbúið, Ómar Jóhannsson með hörku skot í varnarvegginn og hlaðan í netið og markið gilt 1-2. Það var frumu skot og hann kom á minnstugustu við 2 leikmenn áður hann hafnaði netinu boltinn. Sjáum hér skotið aftur til frumu skot hjá Ómari enda fræði fyrir sín frumu skot og hann hefur minkað muninn í 1-2. Og það hýrnaði aðeins yfir fjölmörgum áhangöndum eyjamanna á þessum leik í gær og nú eru 10 mínútur til leiksloka. Eyjamenn fá hér aukaspyrnu. Viðar Elíasson tekur hana. Þá var sendingu hér Hlynur Stefánsson með hörku skot í blá hornið og hann jafnar metin 2-2. Fallegt mark frá eyjamönnum og jafntefli 2-2. Hér er aukaspyrna frá Viðari. Blikar ná ekki bæja hættuna frá og Hlynur Stefánsson tekur boltan á lofti og frumar honum í blá hornið hjá Guðmundi markverði Blika og þar með
höfðu eigamenn náð marki sínu. Þeir höfðu náð jafntefli í þessum leik og ekki blési byrlega framan af og þar með halda þeir sæti sínu í fyrstu deild. En það eru Keflvíkingar sem falla í staðinn og sigurgleði Vestmanninga var mikil í gær og kannski engin furða. En hér er lokastaðan í fyrstu deild. Skagamenn, Íslandsmeistarar með 24 stig, Káringar öðru sæti með 20 stig. Síðan koma Breiðablik, Þór Akureyri, Valur og Þróttur öll með 18 stig. IBVF, Víkingur og Keflavík með 17 stig en markatala Keflvíkinga er óhagstæðust og þeir falla þótt ótrúlegt megi virðast með aðeins einu stigi minna en meðaltal í fyrstu deild þá falla Keflvíkingar á lélegri markatölu eða óhagstæðri markatölu. Keflavík hefur 17 stig, fellur í aðra deild ásamt Ísfirðingum sem hlutu 13 stig. Og við skulum aðeins staldra við. Eins og við.